Ich wär so gerne Millionär, dann wär mein Konto niemals leer. Ich wär so gerne Millionär, millionenschwer. Ich wär so gerne Millionär. Geld, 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 Geld. Wer zu Geld gibt, wird anders, ist anders, isst anders, trinkt anders, lebt anders. Denkt anders. Muss er ja. Wird ja vun eam erwart. Ob er will oder net. Dann wär mein Konto niemals leer. Ich wär so gerne Millionär. Millionenschwer. Ich wär so gerne Millionär. Es gibt so viele reiche Witwen, die begehren mich sehr. Sie sind so scharf auf meinen Körper, doch den geb ich nicht her. Ich glaub, das würd ich nicht verkraften, um keinen Preis der Welt. Deswegen werd ich lieber Popstar und schwimm in meinem Geld. Geld, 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 Geld. Ich wär so gerne Millionär, dann wär mein Konto niemals leer. Ich wär so gerne Millionär, millionenschwer. Ich wär so gerne. Grüß euch. Ah, schenk mer aa gleich eeni ei. Oh, des war jetzt knapp, ich sag's euch. Was is los? Oh. In der Kirch. In der Kirch, da is es noch gange. Da bin ich in der dritten Reih hinterm Beistuhl gesessen, ja, unbemerkt. Ja. Und dann, wie mir naus sin, da bin ich grad im Schatten vom Prochwar Franzi hinter der Leich gange. Da war ich sicher. Und dann, am Grab, da bin ich gleich hinter dem Grabstor vom Sachsenkammer Rudi, altes Familiengrab. Riesengrabstor. Die hab ich natürlich gut abgedeckt. Und wie der Pfarrer fertig war, denk ich mer, nix wie hinterher, quasi im göttlichen Schutz, gell? Ja, dem kann man sich ja verstecken. Dankeschön. Der hat mich natürlich net gespannt, gell? Er sperrt die Sakristeitür auf, geht nei, ich hinterher und zack, gleich hinters Beichtband. Ja. Er zieht sich um. Denk mer, Saxenti, warum kummt denn der net? Du, dann hat der noch die Ministranten a Gurtel gegeben. Und bis ich geschaut hab, geht er, sperrt die Sakristei zu. Ich denk mer noch, Saxenti, nix wie naus aus dem Fenster, und dann bin ich bloß noch gelaufen und jetzt bin ich da. Anschauen. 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 Also, sin mer gut, dass du da bist. Ich dät sagen, jetzt trinken mer zuerst einmal auf unsern Haftlmacher. Ja, genau. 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 Also, der Haftlmacher. Du warst nicht nur ein treuer Stammesfreund, sondern auch ein Schneider der Extraklasse, ein Meister seines Handwerks. Er war einfach einzigartig, erfolgreich, aber doch bescheiden. Ja. Ja. Du hast das Leben geliebt. Du hast uns gezeigt, dass auch das Leben ohne viel Geld möglich ist. Ja, und ja, du warst net so wie ihr. Ihr schaut auch nur aufs Geld. Bescheiden. Ja. Ja, da sieh ich bei meinem Alten aber schwarz. Du warst bescheiden und bist nicht einmal verreist. Ja, da kann ich ihn verstehen. Ich wär auch nicht fortgefahren, nicht um viel Geld. Ja, das weiß ich auch, daheim sterben die Leut. Aber das weißt ja du. Genau. Unser Haftlmacher hat uns gezeigt, wie man praktisch auch mit wenig Geld glücklich sein kann. Ja, Anständigkeit, Menschlichkeit, Ehrlichkeit, einen anständigen Charakter. Unser Haftlmacher hat immer ein Motto gehabt: Der Mensch soll so bleiben, wie er ist. Und für unseren Haftlmacher war's ja so, wenn der Mensch dann auch Ecken und Kanten gehabt hat, für unseren Haftlmacher waren's alleweil rund. So, und drum tät ich jetzt sagen, Korbi, anschauen. Ja mei, wenn er halt runde Sachen für den Ming hat. Mei, Sie schon wieder. Ja, da brauchst du nix denken. Jetzt, Herrschaftszeiten, kennts ihr nit einmal auf einer Beerdigung aufhören. Ja. Also, alles nochmal von vorn. Nein, nein, nee, das ist doch langweilig für die Zuschauer. Ja, ehrlich wohl, hör auf mit dem Schmarrn, ehrlich. Ich mein doch bloß das Wichtige. Also, Korbi, so. Anschauen. Er lebe hoch, hoch! Gut gelebt, schön gestorben, abgeschworben. Anschauen. Geld, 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 Geld ist lustig. Geld macht fröhlich. Geld ist sehr, sehr nützlich, denn das Leben ist leider ziemlich teuer. Geld macht Freude. Geld macht Spaß. Geld gibt so viel Kraft und manche geben damit Feuer. Geld ist schön. Es ist Eigenheiten. Jeder Mensch hat Eigenheiten. Und das ist auch gut so. Weil jeder Mensch erst durch seine Eigenheiten zu dem wird, der er ist. Ohne Eigenheiten, da waren alle Menschen gleich. Oh. Und das war doch schade, oder? Geld gibt so viel Kraft und manche geben damit Feuer. Geld ist schön, es ist so praktisch, kann so viel dafür kaufen. Geld ist schön. Ottl Grundwürmer, Oberschweinbach. Thomas Brandfass, Am Rammlereck 6, München. Poldi Reisinger, Pimpertsbach. Franz Menner, Schmusegasse 3, Gröbenzell. Kurbi Schneidinger, Tittenkofen. Was ist denn das? Abschiedsbriefe. Ah, ja, ganz gut. Tu's her, die tu ich ins Postkastl. 50.000 Mark. Ja. Also gut. Ottl, mei Ottl. Thomas, schee war's mit dir. Poldi, ich war dir immer treu. Ah, Franzi, du kleiner Dreckbär, du. Kurbi, mei Kurbi. Ja, nix so, der kommt genauso ins Postkastl rein. Ja, sag einmal. Alles zu versaufen. Geld ist schön. Es ist zwar nicht das Schönste, das Schönste auf der Welt, doch es ist schön. Auf jeden Fall schöner als Du, sag einmal, hast du uns gestern was ins Bier nei da? So ein Schmarrn. Wieso soll ich euch irgendwas ins Bier nei tun? Geist vom Haftlmacher. Ach, so ein Schmarrn. Ja, aber mir haben ihn doch alle gesehen. Jetzt hör auf. Ja. Er ist doch gar nicht da. Siehst du irgendwas? Ja, aber wie hat er gesagt? Ich bin immer da. Und ihr seht mich nur, Wenn i des will. Ach so, also morgen. Okay, setzen wir. Was? Ja, was, ja oder nein? Okay, ihr spielt ja gar nicht mit. Ja, genau. Also, Prost. Wenn i will, dann sing aa die mi. Da bin ich. Auf jeden Fall schöner als kein Geld. Geld ist schön. Geld macht so mächtig, es macht so satt. Geld ist schön und doch so nebensächlich, wenn man viel hat. Geld ist schön. Es ist zwar nicht das Schönste, das Schönste auf der Welt, doch es ist schön. Auf jeden Fall schöner als kein Geld. Ja, und i weiß doch, was du magst, ha? Schau her. Leberkas, du magst nur Leberkas, sonst macht des Leben koan Spaß. Goldbraun mit Kruste erweckt die Gelüste mit 100 Gramm Leberkas. Da fangst du gar net an, weil sich ein Pfund gehört. Würstel san billig, san manchmal so billig, man redet sich selber ein. Alles kann besser sein, das hast du nie getan. Saftige Pammerl und Schweiners mit Rammerl und nun müssen deine Gelüste verschwinden. Musst dann das Leibgericht finden. Sitzt da und bist jetzt das Opfer. Was gegessen ist gegessen, dein Leberkas, dein schöner Leberkas ist jetzt Vergangenheit. Du willst ihn doch alle Tage, es kommt nicht in Frage. Du hast geglaubt, so geht es weiter. Jetzt bist du leider gescheitert. Aber denk zurück an die Zeiten, wie er gut war, ja, so gut war dein Leberkas, dein schöner Leberkas. Sonst macht des Leben koan Spaß. Goldbraun mit Kruste erweckt die Gelüste. Jetzt auf! Jetzt auf! Leberkäs. Leberkäs, passt so gut zum Bier. Ist gut, mei, ist ja gut. Wunderbar, wie schön mit dir die Brotzeit ist, weil du mein Lieblingsschmankerl bist. Du passt so gut zum Bier. Ist gut, mei, ist ja gut. Wunderbar, wie schon beim ersten Sonnenlicht dein Duft mir in die Nase sticht. Ah, was, das ist furchtbar mit dir. Unglaublich. Du bist ein charakterliches Sauschwanzl, bist du, ja. Genau, so wach wie e Blutwurscht. Jetzt hör halt auf, ich kann doch nix dafür. Er kann nix dafür. Ich pack das einfach nicht. Ja, komm, hör auf. Du redst di leicht. Ja, wegen dir verlieren wir jetzt die 50.000 Mark. Ja, aber was, du redst dir's total leicht. Du hockst da herinnen in deiner Wirtschaft praktisch im LKP. Was? In was? In was hock ich? LKP, Leberkassparadies, verstehst? Ja, ein totaler Krampf ist das. Weißt, für 50.000 Mark, da stell ich mir ein ganz anderes Paradies vor. Verstehst? Ja, eben. So ein Krampf. Wegen dir kriegen wir das Geld jetzt nicht. Ja, ach, ist doch wahr. Ach Gott, reiß dich ein bissel zusammen, Mensch. Was ist das? Du jetzt auch noch mit den Karten? Ach, ich kann ja gar nichts dafür. Ich hab mir gedacht, ich gewinn das Geld in der Spielbank und dann geb ich euch was davon ab. Ja, was ab davon? Ja, ich bin reisefertig. Aha. Und ich freu mich wahnsinnig auf Italien und Spanien und dann aber auch wieder auf daheim. Leberkäs und eine Semmel dazu.